Es muy común en las sillas Tonet que con el paso del tiempo se vayan quebrando y se terminen partiendo del todo. Hoy te voy a mostrar cómo solucionarlo fácilmente, seguime. Como el travesaño es curvo y no lo puedo prensar, lo que hago es posicionarlo en su lugar y ponerle cola vinílica. En primer lugar, lo que me aseguro es que no me quede ni abierto ni cerrado, que quede en su posición correcta. Bueno, y esto lo dejé así, como lo ves, secar 24 horas y este es el resultado, mirá, un desastre. Pero no pasa nada, lo que estaba buscando era solamente asegurarme de cómo tenía que quedar el travesaño. Lo que estoy haciendo ahora es la super masilla con cianoacrilato que te mostré en el video anterior, si no lo viste anda a verlo. Esto queda súper firme. Deja secar media hora y con el taco y la lija 220 de Clipboard empareja la superficie. Esta masilla queda más dura que la realidad. Con coconut, mandarino y butter disimulé el color de la madera. Finalmente con una esponja y un poquito de betún logré igualar el color y este es el resultado final de este trabajo. Guarda este video que te puede servir y si te gustan estos consejitos, seguinos.